Azul, azul, azul. Uɣaleɣ-d ad wen-d-ḥkuɣ taqsiṭ tajdiṭ. Ass-agi, taqsiṭ-agi temxalaf. Ẓriɣ akken aṭas n lɛibad i yerizidin, i yettrizidin akka tura di tmurt, di les cités universitaires. Nekkini résidiɣ déjà di la cité universitaire, ɛaceɣ-d quelques histoires ack-itent di la cité, mais décidiɣ ad wen-d-ḥkuɣ yiwet qui m'a marqué mliḥ. Du coup, yallah. Donc, asmi ɣriɣ di l'université, ɣriɣ di Ḥesnawa. Umbeɛd, lliɣ ttrizitiɣ deg yiwet la cité qqaren-as Bastos. La cité-agi, llant deg-s aṭas n teqcicin. Franchement, j'ai pu rencontrer pas mal de filles di la cité-nni, yessi-s n tfamilt, tranquille, ack-itent. Nekkini sɛiɣ zzher, ɣliɣ-d résidiɣ akked teqcicin, mais vraiment, macallah. Tout se passait bien. Jusque-là, sɛeddaɣ-d aseggas, ɛamayen, 3 snin. Am akken i lliɣ awen-d-qqareɣ, sɛeddaɣ-d 3 snin d tiḥlawanin, aucun mauvais souvenir. Tewweḍ-d la quatrième année-nni, master. Akka, nekkini simple, normal. Sɛiɣ timeddukal-iw, dayen fukkent-d leqraya, yiwet attan truḥ s axxam-nsen, yiwet nniḍen tfukk-d leqraya, dayen tennejmaɛ. Donc, ggriɣ-d weḥd-i di texxamt n l'université, ttruḥuɣ ɣer lakul, ttuɣaleɣ-d si la fac ar texxamt-iw. Vraiment, ad wen-d-iniɣ la vérité, sɛeddaɣ-d la période-nni ttxiqiɣ mliḥ. Xaṭer akken ad nnejmaɛeɣ ɣer texxamt, ad d-afeɣ iman-iw weḥd-i, alors que zik sɛiɣ timeddukal-iw bien, nettqeṣṣir, nettaḍsa. Akka, sɛeddaɣ-tt-id ttxiqiɣ. Yiwet n tikkelt kkreɣ-d ṣṣbeḥ, nniɣ-as aya, nniɣ-as, ass-agi ad ruḥeɣ ad ffɣeɣ ad ḥewseɣ cwiya. Ma d-uɣaleɣ tameddit ad d-awiɣ kan axbiz si la cité, ad d-gluɣ yid-i quelque chose ad xedmeɣ un petit repas froid, ad ɛeddiɣ ad ṭṭseɣ, azekka ad ruḥeɣ s axxam. Tebɛet-d taqsiṭ-iw. Kkreɣ-d ṣṣbeḥ, ruḥeɣ ɣer lakul-iw, ɣriɣ. Nejmaɛeɣ-d, griɣ-d yid-i ciṭuḥ n lkacir, cfiɣ am ass-a, afermaj, le jus, lyaɣurt. Nejmaɛeɣ-d s axxam. Wwḍeɣ-d ar texxamt, walaɣ belli ttuɣ ur d-wwiɣ ara axbiz. Nniɣ-as aya ṣaḥa, tura ad ɛeddiɣ ad d-awiɣ axbiz si la cantine. Ruḥeɣ ɣer la cantine ad d-awiɣ axbiz. Ɛeṭṭleɣ cwiya f ubrid-a, mi d-uɣaleɣ ufiɣ tawwurt n texxamt-iw telli. Walaɣ akken tawwurt n texxamt, nniɣ-as, oh, subḥan Allah, cfiɣ belli ɣelqeɣ-tt s tsarut mi ffɣeɣ. Ilaq ad teẓrem dakken tawwurt n texxamt-iw zgiɣ ttɣlaqeɣ-tt s tsarut. Même ma iliɣ daxel, ttɣlaqeɣ-tt s tsarut. Sɛiɣ des voisines de chambre, ttemsefhameɣ yid-sent, ur sɛiɣ ara iɛdawen, ur sɛiɣ ara lɛibad ur yeḥmin ara, donc ttekleɣ, mi ttɣlaqeɣ-tt toujours. Nniɣ-awen-d uɣaleɣ-d walaɣ tawwurt akken i temdel kan, ur teɣliq ara, telli mi-ouverte. Xelɛeɣ. Nniɣ-as balak tusa-d la copine-inu, ur yi-d-tenni ara, c'est pas de ses habitudes. Lliɣ tawwurt a lxawa, walaɣ taxxamt teqleb. Teẓram acu lmeɛna-s teqleb, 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 ulac akk acu ǧǧan. Ḥacakum, les sous-vêtements, iqciren, kullec, kullec yeɣli-d ar lqaɛa. Lliɣ lweqt-nni déjà lliɣ sɛiɣ les extensions n ucebbub, les extensions-nni xemmen-asent akk akka. Ufiɣ-d la poubelle teqleb, ulac acu ǧǧan, ulac acu ǧǧan. Rwin lḥala i wakken ad akren. Ur ẓriɣ ara s anwi yukren, mais mi d-kecmeɣ ɣer texxamt, walaɣ akken i ḥusseɣ s l'injustice. Zmireɣ ad wen-d-iniɣ acu mi ḥusseɣ. Taxxamt-nni neɛteb fell-as, nɛawed-as la peinture nekk akked les copines de chambre-inu, nqeɛɛed-itt, nessufeɣ-itt-id akk ack-itt, i wakken ad naweḍ, ad d-yaweḍ wass ad tt-id-naf terwi, ẓeḍ amek i terwi d lewhayem. Terwi akk lliɣ, kullec yettwaker. Ukren-iyi même le moindre détail yettwaker. Je me rappelle, j'avais un collier qui avait une valeur sentimentale, ukren-iyi-t. Le téléphone mazal ur xdimeɣ ara même pas deg-s aṭas les photos. Mais iPhone 6 Plus neɣ d acu-t winna akken ki d-yeffeɣ, yettwaker. Le fer à lisser yettwaker. Kullec yettwaker. Kunwi tura, acu bɣiɣ ḥkiɣ-awen taqsiṭ-agi akken ad ẓreɣ acu ay d-inin. À votre avis, anwi yukren? Nekk ḥkiɣ-awen taqsiṭ ttwakreɣ asmi lliɣ i la cité universitaire. À votre avis, anwi yukren? Bac ad wen-d-iniɣ découvriɣ-d anwi yukren, ṭṭfeɣ-t et tout, ala. Mais découvriɣ-t. Mais ad ken-ǧǧeɣ ad d-tafem les commentaires anwi yukren.